Ja, Karp täna Nevesise vastu mäng. Oli tunda tegelikult alguses ja ka mängu ajal, et meestel on see ja meeskonnal on see võim ja power olemas, aga lihtsalt nagu ei tulnud välja või? No, paistab, et ongi nii, nagu peatreener siin mingis intervjus ütles, et ongi väga üles ja alla, no, et kas on üks variant on, et läheb väga hästi, teine variant on, et ei lähe kohe üldse, et raske öelda, mis see nüüd täpselt see põhjus oli, et no vaatad, no isegi see, no ei oska mitmetel asjadele selgitust anda ja see sama alla 50% vabavisked ja nii kui meil hästi ei lähe, siis me ikkagi võistkondlikult ei mängi, et kuus söötu terve mängu, resultatiivselt söötu terve mängu peale, et on selgelt vähem. Tamakoi nüüd küll juba meeskonnas olnud eelmisel aastal, aga ikkagi selles võistkonnas uus mees, et iga uus mees ju tegelikult ju eeldab ju mingisugust muutust, mingisugust peatreeneri poolt mingisugust käiku. See ei ole lihtne. Ei, no selles mõttes ma arvan, Pubalo ühildamine meeskonnaga ei ole tõenäoliselt nii keeruline, kuna on tegemist ja meie, kes on juba mänginud, et aga no temaga ei saa praegu no, momendi seisukohta suuri järjestusi teha, et ikkagi ju saabus alles südaöösel ja pole hommikul ühe trenni teinud, et midagi suurt temalt ei saanudki oodata, aga et ma usun, et tema sulandumine vast ei lähe raskelt.